Durante loron haat ona, bankada CNRT kontinua abandona plenária. Razaun sira hili opsaun ne'e, tanba sira la konkorda ho revizaun ba lei eleitorál ba Parlamentu Nasionál. Não, kona-ba nia seriedade polítika, CNRT iha nia seriedade polítika, iha nia konsisténsia ba lei eleitorál ne'ebé ke iha. Polítika ne'e, alternativa hotu-hotu tenke ser ita opta atu alkansa ita-nia objetivu. Por ezemplu, se ita hakarak atu lei ne'e di'ak ona, ita hakarak atu labele aprova lei ne'e, se ita tama iha akordu, ita lakon buat ne'ebé ke ita hakarak ne'e, ita la. Haree ba situasaun refere, deputadu bankada Fretilin, Francisco Branco, konsidera deputadus bankada CNRT la konsistente ho sira-nia polítika, tanba antes ne'e sira mós aseita atu submete diskusaun ba eleitorál. La konsekuente ho sira-nia desizaun, desizaun ne'ebé sira hasai tiha ona hodi subskreve ba proposta ida-ne'e. Falta de prezensa ida-ne'e, auzénsia ida-ne'e, hatudu la iha seriedade polítika, la iha vontade polítika. Maske projetu de lei ne'e tau ona iha ajenda atu submete ba prosesu diskusaun, maibé to'o oras ne'e seidauk bele realiza, tanba ho auzénsia deputadu bankada CNRT husi plenária labele preenxe quórum. Alicia Benigna, Almério dos Santos, hato'o reportajen.